La madre erizo llevaba a sus crías a subir unos escalones. Uno de los pequeños ayudó primero a sus hermanos a trepar, pero al tener patitas tan cortas, no pudo subir él mismo y se puso a llorar de desesperación. Un hombre lo halló y lo llevó a su casa. Primero lo limpió bien y lo consoló con voz suave, pero el ambiente desconocido seguía máquina que el erizo se sintiera nervioso. Por eso, el hombre le dio un juguete de peluche y lo acarició constantemente, cuidándolo como a un bebé. Al notar que le gustaba andar, lo llevaba a pasear a menudo. Al ver que se sentía un poco solo, consiguió un gatito para acompañarlo. El erizo lo quiso mucho, siempre lo seguía a todos lados, y el gatito lo protegía como un hermano mayor. Al percibir todo ese cariño, el erizo fue abriéndose poco a poco al hombre, se metía en su regazo para dormir y le agarraba la mano con fuerza. No comparten vínculo de sangre, pero ya son una verdadera familia. Si este tipo de afecto te ha tocado el corazón, dale un me gusta.